Yang memperdengarkan kepada kita tentang sirah kehidupan rumah tangga junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersama dengan Siti Khadijah radhiyallahu anha wa ardhaha wa alaiha salam, yang kehidupan rumah tangga beliau menjadi contoh kepada kehidupan rumah tangga umat beliau, agar supaya dapat memahami arti kehidupan dalam kehidupan rumah tangga yang menjadi tempat kebahagiaan yang sebenar bagi seseorang, bila mana dapat mencontohi rumah tangga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dikatakan bahagian daripada kebahagiaan yang akan didapat oleh seseorang, yang semua orang menginginkan kebahagiaan. Salah satu kebahagiaan yang utama adalah istri yang salehah. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, arba'atun minas sa'adah. Ada 4 perkara yang menjadi faktor kebahagiaan. 4 perkara yang menjadi sebab kebahagiaan seseorang. Yang pertama, az-zawjah as-salihah, istri yang salihah. Yang kedua, al-jiranus salih, tetangga atau jiran yang baik. Yang ketiga, al-markabul hasan, transport yang baik. Yang keempat adalah al-baitul wasi', rumah yang luas atau rumah yang cukup, yakni boleh menampung keluarga. Baginda menyebutkan dalam hadis ini tentang asbab kebahagiaan yang didapat oleh seseorang di dunia. Salah satunya adalah az-zawjah salihah. Seperti mana kesengsaraan akan dihadapi oleh seseorang bila mana mempunyai istri yang tidak baik, jiran yang tidak baik, transport yang bikin masalah, dan juga rumah yang tidak selesa atau tidak menyenangkan. Yang dimaksudkan transport yang baik adalah maksudnya bukan dilihat daripada aspek harganya, akan tetapi adalah transport yang, kalau dulu onta binatang lah, kalau sekarang macam-macam transport yang digunakan oleh manusia. Ianya adalah yang boleh membawa seseorang ke destinasinya dengan tidak menimbulkan masalah. Dan juga rumah yang dimaksudkan rumah yang luas, ianya tidak bermakna mestilah rumah itu sifat banglo ataupun rumah yang memiliki halaman dan seumpamanya. Tidak demikian, karena baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika diriwayatkan oleh Sayyidina Hasan Al-Basri, katanya mengatakan, saya masuk rumah baginda Rasulullah dan sebelum dirobohkan karena perluasan masjid, maka saya sentuh bumbung rumah Nabi. Kalau diangkat tangannya ke atas boleh menyentuh bumbung rumah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kesederhanaan rumah baginda Rasulullah, akan tetapi ianya akan selesa bagi orang yang berada di dalam rumah bila yang di dalam rumah itu boleh menciptakan suasana yang nyaman dan selesa. Kata pepatah mengatakan, al-makanu bil makin, rumah itu, tempat itu akan menjadi elok, akan menjadi baik, akan menjadi indah bergantung siapa yang ada di dalam rumah itu. Kehidupan rumah tangga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diceritakan sebentar tadi menggambarkan bagaimana istri yang salihah yang ditampilkan dan dipersembahkan oleh Siti Khadijah radhiyallahu anha wa ardhaha, yang memiliki sikap falsafah dalam hidup mencari kebahagiaan bukan pada harta.
bukan kepada rupa, bukan hanya kepada hal-hal kebendaan atau keduniaan, akan tetapi ianya terletak kepada nilai-nilai murni yang ada kepada seseorang. Itulah yang menjadi keutamaan untuk mendapatkan kebahagiaan walaupun berbagai masalah dihadapi dalam kehidupan. Apa yang dilihat oleh Siti Khadijah pada pribadi Rasulullah, walaupun mukanya, wajah baginda Rasulullah adalah lebih indah daripada wajah sesiapapun, namun yang menjadi kriteria kepada Siti Khadijah ketika menawarkan dirinya kepada Rasulullah untuk dinikahi adalah karena nilai-nilai murni baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akhlak baginda Rasulullah, jujurnya, sikapnya, itulah yang menjadi tarikan kepada Siti Khadijah untuk merisik kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukankah baginda Rasulullah bersabda di dalam hadis, tungkahul mar'atu li arba', wanita dinikahi dengan 4 sebab: karena cantiknya, karena hartanya, karena kedudukannya, dan karena agamanya, yakni karena akhlaknya. Maka dahulukan agama atau akhlak itu, kamu akan bahagia. Demikian sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun hidupnya di rumah flat tingkat 49, walaupun hidup di rumah yang biliknya mungkin hanya 2 atau 2,5, walaupun hidup dalam keadaan apapun juga, karena kebahagiaan bukan terletak kepada zahir sahaja atau zahir harta yang dimiliki, akan tetapi ianya kebahagiaan ada di dalam hati dan di dalam dada. Berapa ramai orang yang hidup di tempat yang mungkin rumahnya besar, yang mungkin rumahnya luas, namun tidak ada kebahagiaan di dalam rumahnya yang tidak didapat dalam kehidupan seseorang yang mungkin hidup dalam tempat yang sempit, namun di situ penuh dengan keharmonian, keceriaan, senyuman, gurauan, dan seterusnya. Kebahagiaan pada hakikatnya adalah pada hati seseorang dalam muamalah sesama sendiri, dengan menitik beratkan atau menjadikan fokus utamanya adalah kepada akhlak. Itulah yang dilihat daripada muamalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan Siti Khadijah, seperti mana diceritakan sebenarnya hatta keberadaan baginda Rasulullah ketika dipulaukan, diembargo di dalam Syekh Abi Talib selama 3 tahun. Siti Khadijah tetap setia menemani Rasulullah, walaupun makan dedaunan, walaupun sukar kehidupan yang dihadapi, namun kebahagiaan yang dirasa oleh Siti Khadijah bersama dengan Rasulullah mengalahkan segala cabaran, rintangan dalam hidup yang dihadapi oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab demikian, baginda Rasulullah menggambarkan kehidupannya bersama dengan Siti Khadijah radhiyallahu anha wa ardhaha ketika menceritakan kepada Siti Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha, inni ruziktu hubbaha, saya ini dianugerahkan oleh Allah cinta kepada Siti Khadijah. Yakni kecintaan itulah yang mengindahkan suasana dalam hidup. Kecintaan itulah yang membahagiakan kehidupan rumah tangga walaupun berada di embargo dan dipulaukan selama 3 tahun. Demikian kita melihat bagaimana kehidupan rumah tangga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga baginda Rasulullah merasa kehilangan ketika ditinggalkan oleh Siti Khadijah, walaupun sudah berkahwin dengan yang lainnya, walaupun berkahwin dengan Siti Aisyah, walaupun berkahwin dengan Siti Hafsah, walaupun berkahwin dengan Ummu Salamah, dengan Maimunah, dengan Juwairiyah, dengan Zainab binti Jahash, dengan Zainab binti Khuzaimah, dan juga istri Nabi yang lainnya, ianya adalah tidak didapati seperti mana kehidupan baginda Rasulullah bersama dengan Siti Khadijah, sehingga sentiasa diingati oleh baginda Rasulullah sebagai wafa, sebagai sifat membalas apa yang sudah dibuat oleh Siti Khadijah di masa hidupnya bersama dengan Rasulullah, maka dibalas oleh Nabi, sehingga hatta setelah kepergiannya pun diingati oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala
alihi wa sahbihi wasallam, sehingga terkadang baginda Rasulullah akan menyembelih kambing dan memotongnya dengan tangannya yang mulia dan menghadiahkan daging kambing itu kepada sahabat-sahabat Siti Khadijah, mengingati perjuangan Siti Khadijah yang membela bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam dalam masa hidupnya. Oleh sebab yang demikian, perlulah mencontohi kehidupan rumah tangga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam untuk kita dapat bermuhasabah bagaimana kehidupan rumah tangga kita bila ingin merasai kebahagiaan dalam kehidupan rumah tangga. Contohi kehidupan rumah tangga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam.